الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue à toutes et à tous. Nous avons le plaisir de vous informer qu'en attendant le début du spectacle, nous vous prions de bien vouloir visionner ces quelques séquences de nos bouts de chou qui ont été filmés lors des répétitions. Sur ce, bon spectacle. Fathers and mothers, dear educators and our wonderful students. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم ووهبه العقل وسائر النعم، والصلاة والسلام على خير البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السيدة المديرة المؤسسة جيهان جداد، السيد المدير التربوي محمد كلاخي، الموجه التربوي والأب الروحي للمؤسسة السيد بكير عبد الإله، آباء وأولياء التلاميذ، أهلا وسهلا بكم. قف أيها الشعر بلغ أمة، طف واسأل الركب دانين وقاصينا، ما النجوم أراها بيننا لمعت وقد أتت هاهنا بالنور تورينا. أيها الحضور الكريم، يأتي مشروعنا لهذه السنة التي يسنتم مميزة بكل المقاييس، والتي خاضت فيها مؤسستنا منذ البداية تحديات كبيرة ووفقنا فيها والحمد لله. مشروع قسم هذا هو عصارى ما تعلمناه خلال سنة كاملة، سنة ليست سهلة ساد فيها الرعب والخوف في نفوسنا بسبب الجائحة، لكننا نحن تعلمنا أن لا شيء صعب ولا شيء مستحيل إذا كانت الإرادة والعزيمة. تعلمنا أن الأمل يجب أن يبقى شمعة مضيئة في نفوسنا. تعلمنا أن تكون لنا رؤية. تعلمنا أن الارتقاء بذواتنا ليس بالعلم وحده بل بالأخلاق كذلك. تابعوننا فمشروعنا هذا راقي وممتع، جميع فقراته تحث على الإرادة والعزيمة والأمل وأن يكون لك أهداف في حياتك. Fathers and mothers, it is such a great pleasure to see you. Here today in John Joy School, we have prepared for you some exciting and enjoyable activities. Thank you again for being here. Chers parents, nous sommes très heureux de vous accueillir aujourd'hui au sein de notre établissement. Nous remercions Madame la fondatrice ainsi que Monsieur le directeur, Monsieur l'encadrant et tous nos professeurs qui ont contribué à cet événement que nous attendions impatiemment. Ce projet est le fruit d'un long travail en classe, mais aussi témoin de l'épanouissement et la liberté intellectuelle que nous offre notre école Jean Jaurès.
Nous vous invitons à apprécier notre travail qui sera exposé en différentes activités, comme pièces de théâtre, émissions micro-trottoir, et nous finirons en musique. Maintenant, place au spectacle.
Par mes camarades. Raconte l'histoire d'un arbre dont les fleurs qui donnent des fruits et qui eux-mêmes donnent des graines. Cela, c'est l'impression de grandir, de devenir de beaux et de gros arbres et même de parler. Un beau jour, le vent souffle dans les branches de cet arbre et les petites graines ont commencé leur long voyage vers qui sait où. Toutes, sauf une. Cette petite graine s'accroche tant bien que mal à l'arbre. Ce dernier l'encourage à s'élancer, mais finit par trouver le chemin bien difficile pour une si petite graine. À force de penser, et surtout, elle ne préfère pas rester seule sur sa colline. Jour après jour, l'arbre trouve de nouvelles excuses pour ne pas laisser la petite graine partir. Je te garde auprès de moi, mais seulement un jour encore. Mais seulement un jour encore. Mais seulement un jour encore. Oh, il va pleuvoir! Es-tu bien là à l'abri de la pluie? Oh, comme le soleil est fort! Ce serait imprudent de partir sans un chapeau sur la tête. Oh, le vent souffle fort! Ce serait déraisonnable de partir par un tel vent sans pluie. Pour voyager, il faut des chaussures, n'est-ce pas? Mais la petite graine n'en a pas. Ah, pour voyager, il faut une valise, n'est-ce pas? Mais la petite graine n'en a pas non plus. Si bien que la petite graine renonce définitivement à partir. Elle n'apprend ni à voler, ni à parler. Et l'arbre veille sur elle, la protégeant de la lumière, de la lune et des étoiles. Mieux vaut qu'elle demeure
une si petite graine ici que de devenir qui sait quoi tout là-bas. Mais un jour, une pie saisit la petite graine et s'envole. L'oiseau finit par lâcher la petite graine qui vole vers qui sait où. Quelques saisons plus tard, l'arbre s'aperçoit sur la colline d'en face un petit tronc droit et mince. L'arbre reconnaît cette petite graine et comprend qu'elle est devenue elle-même un arbre. Le vieillard comprend alors où se trouvait qui sait où. Là, quelque part, dans une belle prairie, jamais loin d'une jolie fleur, je l'expliquerai à la prochaine graine qui aura peur de me quitter. Un jour encore illustre à merveille la difficulté que certaines de nos petites feuilles peuvent rencontrer au moment de se séparer de nous, mais aussi la réaction de surprotection que nous pouvons être tentés d'adopter en tant que parents. Les enfants pourront prendre conscience de toutes les choses passionnantes qui les attendent. Qui sait où? Et les parents du formidable potentiel qui attendent de se révéler en chaque enfant. Ce conte a été joué par Adam Ouzoul, Yahya Abouzoul, Rine Hafidi, Rehan Sarrouf, Safa Tamant et Safa Kamali. Veuillez les applaudir. Merci. My greetings and salutations to all the attendees here today in Jean Jaurès School. Your presence is highly appreciated by all the students and the teachers and the administrators as well. Well, what you are about to witness today here is the Jean Jaurès School kids are going to display their understanding of the child's rights, their understanding of the importance of the child's rights. So I'm going to leave you with our wonderful Kissy Child. Okay? Understanding child's rights from the child's eyes. All the time I keep hearing instructions, do this, do that, don't do this, don't do that, eat this, play, sleep, study, don't touch this and that, don't argue, obey, serve, listen. And we children أنا يوسف يا أبي يا أبي إخوتي لا يحبونني لا يريدونني بينهم يعتدون علي ويرمونني بالحصى والكلام يريدونني أن أموت لكي يمدحوني هم أوسط باب بيتك دوني هم طردوني من الحقل هم سمموا عنبي يا أبي هم حطموا لعبي يا أبي حين مر النسيم ولاعب شعري غار وصاروا علي وصاروا عليك فماذا صنعت لهم يا أبي الفراشات حطت على كتفي ومالت علي السنابل والطير حطت على راحتي فماذا فعلت لهم يا أبي ولماذا أنا أنت سميتني يوسفا وهم أوقعوني في الجب واتهموا الذئب والذئب أرحم من إخوتي أبتي هل جنيت على أحد عندما قلت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين لا يعتذروا ما لي يدا فيما جرى فالأمر ما أمروا وأنا ضعيف ليس لي أثر عار علي السمع والبصر يا قدس يا سيدتي معذرة كل الذي أملكه لسان والنطق يا سيدتي أسعاره باهظة والموت بالمجان فلسطين جريحة تقدمها تلميذات المستوى الثالث وللهوى ينضم إلي ضرب
حكم النادل فيا يما مويل الهوى يما مويليا ضرب الخناجر ولا حكم النادل فيا ومشيت تحت الشتاء والشتاء رواني ومشيت تحت الشتاء والشتاء رواني والصيف لما نجا ولع من نيراني بضل عمر فدا لذر الحرية يما مويل الهوى يما مويليا ضرب الخناجر ولا حكم من أنت يا أماه؟ ومن فعل بك كل هذا؟ ما قصتك؟ وماذا حدث لك؟ أخبرينا لعلنا نستطيع مساعدتك. ما عساني أن أقول لكم يا بناتي، ومن أين سأبدأ قصتي؟ مشكلتي أنكم لا تعرفونني، مشكلتي أنكم تنكرتم لي يا عرب، مشكلتي أنكم تنكرتم لي يا عرب، مشكلتي أنكم تنكرتم لي يا عرب. أنا فلسطين الجريحة المكلومة المخذولة. فلسطين؟ جرحك جرحنا أماه. والله ما خذلناك ولن نتخلى عنك. قضيتك قضيتنا جميعا. يا ابنتي، سنوات وجرحي ينزف دما والعالم صامت يتفرج. يا ويل الصمت. يما ويل الصمت أشكيهم لاميني دمي أصبح شلال عترابك جنيني. يما ويل الصمت أشكيهم لاميني دمي أصبح شلال عترابك جنيني. يما دمي سيال عتراب المخيم. يما العرب بتشوف والطفل بتألم. يما دخلوا المخيم طالبوا بتسليمي ما ارتفعت رايي يما غير علم فلسطيني. يما ويل الصمتين أشكيهم لميني دمي أصبح شلال عترابك جنيني. حالفنا كبار صغار عهد الله ما نساوم. يما انتصر المخيم وانهزمت عاصم. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. تردد إبريل رائحة الخبز في الفجر، آراء امرأة في الرجال، كتابات أسخليوس، أول الحب، عشب على حجر، أمهات تقفن على خيط الناي، وخوف الغزاة من الأغنيات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. نهاية أيلول، سيدة تترك 40 بكامل مشمشها، ساعات الشمس في السجن، غيم يقلد سربا من الكائنات، هتافات الشعب لمن يصعدون إلى حتفهم باسمين، وخوف الطغاة من الأغنيات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض سيدة الأرض، أم البدايات وأم النهايات، كانت تسمى فلسطين، صارت تسمى فلسطين. سيدتي أستحق، لأنك سيدتي أستحق الحياة.
Aujourd'hui, nous allons aborder le sujet de l'autonomie des enfants. Nous invitons le docteur Okhalti et le docteur Nawar, spécialistes en pédopsychiatrie. Docteur Okhalti, bonjour. Bonjour. Quelle est l'importance de l'autonomie dans l'évolution d'un enfant? L'autonomie permet à un enfant de se débrouiller au quotidien, de devenir de plus en plus indépendant et de pouvoir prendre ses propres décisions. Le besoin d'autonomie évolue pendant toute l'enfance et l'adolescence. Devenir autonome, c'est acquérir peu à peu une forme de contrôle sur soi-même et sur sa vie. C'est un élément essentiel de la confiance en soi. Oui, tout à fait, docteur. Et maintenant, nous allons devoir nous approfondir encore plus dans ce sujet et prendre avec nous docteur Nawar qui va nous expliquer comment se développe l'autonomie chez les enfants et à partir de quel âge l'enfant commence à devenir autonome. L'autonomie se développe petit à petit dans plusieurs sphères de la vie. Il touche les habiletés physiques, la pensée, l'acquisition des connaissances, l'interaction avec les autres et la gestion des émotions. Être capable de planifier et d'organiser un travail à condition qu'il s'agisse d'une tâche très simple. Vers l'âge de 7 ans, il devient de plus en plus autonome et responsable. En effet, il commence à discerner le bien du mal. Il reconnaît donc plus facilement un bon geste et un geste à ne pas reproduire. Il peut alors donner un coup de main dans l'accomplissement des tâches de la maison. Il est aussi capable d'une réflexion et d'un certain raisonnement logique. C'est également une période où se développe davantage des réactions avec les autres. Ses amis occupent d'ailleurs une place de plus en plus importante. Il aime passer du temps avec eux. Oui, docteur, je voudrais juste soulever un point très important. C'est que même si l'âge de l'enfant nous donne un aperçu de son degré d'autonomie, il ne faut pas oublier que chaque enfant est unique et évolue différemment. Votre enfant peut développer son autonomie plus rapidement dans un domaine que dans un autre. Il peut par exemple ne pas être en mesure de se préparer seul le matin, mais s'être déjà bien intégré dans un groupe. Plus vous êtes attentif à l'évolution de votre enfant, mieux vous pouvez l'accompagner. Jusqu'à quel point vos enfants sont-ils autonomes? Oui, les enfants qui sont âgés 8 à 12 ans. Ceux qui naissent seuls, la plus grande des deux, ils sont rasés tout seuls. Et les deux font leur toilette tout seuls. Nous vous remercions pour votre témoignage, madame. Merci. Mesdames et messieurs, et maintenant nous allons prendre une deuxième famille pour le même sujet. ماذا لو كان صعبا؟ ماذا لو سقطت؟ سأنهض من جديد. ماذا لو فشلت؟ سأنجح بالتأكيد. ماذا لو كان مستحيلا؟ هذا غير صحيح. لكنك صغير. هذا غير صحيح. قد تكون ضعيف. هذا غير صحيح. سأنجح حتما لأني أحقق كل هدف أرجو إليه. آمنوا بأنفسكم. واثقين حتما. آمنوا بالنجاح. سننجح دوما. لماذا؟ لأني ما أفكر فيه أحصل عليه. إذا حياتنا هي من صنع أفكارنا، فكل ما تفكر فيه ستحصل عليه. إذا مع أنشودة أجيال.
حياتي بسببك أنت أيها. وأنا أعز الناس عندي رحل عن الدنيا وسببه هو أنت. وأنا لم أعد أذهب للمدرسة وحرمت من مقعدي ومن جو الدراسة بسببك أنت. لقد زرعت فينا الخوف والرعب وخيم الحزن علينا والسبب هو أنت. لكننا متأكدين أن البسمة ستعود إلينا من جديد وسنجتمع كما كنا. والفرحة نسينا خلع اللي فات ويمنا تولي زينة ننسى والهم والحزان كل ما داز علينا إن شاء الله كل شي زين بعيد يقرب لينا. هلالي يا نسينا راه بين ايدينا نعيش بحال جمال الحق اللي تمنينا. Joignez-vous à nous, un peu d'animation s'il vous plaît. نشوفوا البسمة والصومة وجد الواحد فينا ربي يدوب علينا ويفتح كاع البيبان ما زالت تزول الشدة ونولي لو كينا كنا نصبحو مع الأحباب ونعيشو كيف زمان ترجع ديك اللمة مع الناس اللي توحشنا ومع ولاد الحومة يفرحوا الجيران. Nous vous invitons à apprécier une belle chorale intitulée « Plus tard quand tu seras grand ». Pourquoi les gens disent toujours plus tard quand tu seras grand? Moi qui grandis tous les jours, je suis là et j'attends. J'attends que le jour se lève, de réaliser mes rêves, aujourd'hui et maintenant, de n'être plus un enfant. Je patiente doucement, que l'on veuille seulement m'accorder une seconde, un petit morceau de monde. Pourquoi les gens disent toujours plus tard quand tu seras grand? Toi qui grandis tous les jours, tu te dis que c'est pour quand?
gens disent toujours plus tard quand tu seras grand. Moi qui grandis tous les jours, je suis là et pourtant. Si je voyageais dans le temps, j'irais voir mes grands-parents quand ils mesuraient 3 pommes, qui n'étaient que petits dômes. J'aimerais tant pouvoir me faire une enfance buissonnière. Est-ce que demain, c'est dimanche? J'attends les mains sur les hanches. Pourquoi les gens disent toujours plus tard quand tu seras grand? Je ne grandis plus tous les jours depuis quelque temps. Quand je croise un copain de classe, je me dis que c'est un vieux qui passe. Et parfois je m'extasie sur la grandeur des petits. On laisse filer les calendes et il arrive qu'on se demande est-ce qu'un jour j'ai été grand quand on a les cheveux blancs. On se répète ça tous les jours depuis la nuit des temps. Un petit mot pour vous remercier tous d'avoir été tous présents ici avec nous. Je remercie tous vos enfants qui ont contribué à ce magnifique travail. Donc voilà, bienvenue à tous. J'ai un petit peu de trac. Il ne faut pas blâmer les petits, hein. Nous les grands, malheureusement on n'a pas appris ça quand nous étions petits. On n'a pas tous appris à travailler sur scène, à prendre le micro, à prendre la parole devant tout le monde. Et puis là, je suis obligée de le faire, je n'ai pas le choix. Voilà, chers parents, madame la fondatrice, monsieur le directeur, monsieur l'encadrant qui est présent avec nous, mes chers collègues, je vous remercie pour tout le soin que vous avez accordé pour la réussite de ce projet. Je remercie vivement tous mes élèves et sans exception pour l'intérêt qu'ils ont apporté à ce travail, pour leur implication, leur savoir-faire, pour cette énergie positive qui s'est ancrée dans leur travail. Ce projet est une occasion dans laquelle nos enfants sortent de leur cocon et dévoilent leurs talents intellectuels, socio-culturels et surtout artistiques. Cela leur a permis aussi de s'intégrer dans un travail collectif et aussi de prendre la parole devant un public. Cette année, et en collaboration avec notre encadrant, M. Bakir, nous avons choisi un sujet très important dans le quotidien de nos enfants, un sujet riche en termes d'apprentissage, un sujet qui nous préoccupe tous en tant que parents et éducateurs. Et celle de guider nos enfants vers l'autonomie, vers l'indépendance. Je vous remercie.
لله. هذا المشروع. هذا المشروع ليس وليد لحظة من اللحظات، ليس وليد شهر، بل هو وليد سنة. سنة ليست سهلة، سنة تحديات، وإن شئنا أن نقول هي سنة الجائحة. فكان من أولوياتنا أننا نحافظ على شخصية التلميذ، نحافظ على توازن هذه الشخصية في جميع أبعادها الحسي والحركي والوجداني. فزرعنا فيهم ثقة في النفس، زرعنا فيهم الأمل، زرعنا فيهم أنه لا شيء مستحيل فقط إذا كانت الإرادة والعزيمة القوية. زرعنا فيهم الطموح، وأن يكون الإنسان طموحا. وقالت لي الأرض لما تساءلت يا أم هل تكرهين البشر؟ أبارك في الناس أهل الطموح، ومن يستلذ ركوب الخطر، وألعن من يماشي الزمان ويقنع بالعيش عيش الحجر. هو الكون حي يحب الحياة ويحتقر الميت المندثر، فلا الأفق يحضن ميت الطيور ولا اللحن يلتم ميت الزهور. علمناهم أن يحددوا أهدافهم، وما المشروع المتواجد هناك إلا أحلام أبنائكم. هذا هدف من أهدافهم سطروه والمؤسسة بنت. وأنا أؤمن أن العملية التربوية لا تنجح إلا إذا كانت في خط متوازن بين المؤسسة والأسرة، لكي تصعد تلميذة أو تلاميذ في المستوى الثالث بما رأيتم بهذه الجرأة وبهذا الخطاب في جميع اللغات، عربية فرنسية إنجليزية. لا بد أن تكون المدرسة التي صنعتهم جون جوريس، ولا بد أن يكون أطر هذه المدرسة أطر أكفاء ذو قدرات هائلة جدا جدا جدا. فأبناؤكم أمانة عندنا. We have done, I mean by we, the teachers of the primary department. You see, no matter how eloquent again in the English language, it will never be enough to thank them for their hard work. Well, I send my deepest, or I convey my deepest salutations from the bottom of my heart to all the teachers of the primary departments. And for sure, I send my warm thanks to Mr. Bakir, Mr. Najib. Thank you all, and million thanks to our dear parents. Hope you have a great day. تنشكر المدرسة بزاف طبوا بها ولادنا بدات معاهم من الاول حتى دابا، وعلى لي فوق ديالهم عام على عام، يعني كاين واحد التحسن وواحد التقدم يعني كبير. كنشوف المجهودات ديال بنتي
كنتي في المدرسه يعني عام على عام تتفوق وكان يعني كاع الاساتذه ولا الاداره راه الاشاره يعني في اي وقت كل مره نجيو يعني اي استفسار ولا شي حاجه كانوا ديما السنه ديالنا حنا تنعبروهم عائلتنا يعني ما تعتبروهمش مدرسه ولا شي حاجه. تشكركم مره بزاف الاستاذه ديال العربيه والاستاذه ديال المات والاستاذه سلمى والاستاذ ديال الانجلي وتنتمنى العام الجاي يكون احسن واحسن. تنشكركم مره اخرى. ميرسي بوكو. اكيد